Narang jotono lam sogo ani YouTube channel dckj blog o narang nai tongdi tinini ani blog bamata haibe tin kaisa soba nangklaigo tinator khlaimani buni tako thwijagoi bono nai tongani mangai nara ani loge tongdi ani mang Dilip Jomatia nai tongdi ang thangui tongtabo moi songlai tongo tani muni bo bo dekamo moi songmani Kawagi pura egon da kasih kasa. Kawagi pura egon da kana kya. Egon da dua sungka. Koklo bay bola. Koklo borok ta. Aka bela stok nai hanau le. Hai cuma sumun ne borok paye be. Le moi sung to nai we de takura. Ye tai bitan ko. Le yang le moi kudap tonggo. Narok bahang jak bai khan video no ang tabok no video sa gai pai ni first time amon ang klaimani narok jaja ke like khedi jaja ke ba dislike redi subscribe khedi share khedi bell icon no taw hambai jadana na te se he ne ani takhurok lukurok